Hi guys! Magtrabaho ko sa among garden guys. Kay grabe yung hugawa sa among garden ah. Grabe. Pero ato ko sa tubangan magtrabaho. So, magkuha ko ani guys. Magkuha ko sa akong basura. Garbage sa akong matakanan kay mag pan ko sa garden. Sa ako sa akong banner rollator kay kini akong gialsa guys, mao ni siya ang katong gigamit sa akong bana nga hinay pa kay siya mulakaw kay nagka ubag yan tiil. Una nga ako na siyang gipatong kay dili ko kaagi sa sa akong basura. Daghan kaayong mga anik-anik kay sumaw man ni amo ang ikaduha nga garahe. Ari man na mo ibutang among mga anik-anik wala pa ma-arrange. Sa tubangan sa balay ko naguna og pangguna kay ang atubangan dili man kaayo sagbot may akong giuna kay para dili mo daghan ba. Sa Pilipinas na ay naguna sa akong nagatiman sa ako ang garden. Dire ako'y naguna. O ginaingay basta mo abroad ka imo tanang trabaho wala kay masampit nga tabang kay mahal kaayo og mo sampit kung na kay magpatabang ka mahal kaayo ang bayad. May gani guys kay kanang nindot kay panahon ba na siya adlaw pero kuan dili kayo init kay kanang na may medyo hangin siya mo nga dugay ko ganahan ko mo trabaho kay dili kayo init unya humok ang yuta kay medyo giulan man ato ni aging adlaw. So mao nga kanang mao nga ganahan ko mo trabaho dire kay kanang dili kayo init. So mao ni akong trabaho guys, housewife ako guys, wa ko'y trabaho dire sa Netherlands. Unya ako tana lihok sa balay, ya limpyo, magatiman sa akong anak, na ko'y anak ko sa kabuok, unya sa akong bana nagkaanang mutabang pud akong bana guys, siya mag-stop sign. Siya po'y magkanang kuan sa kanang likod sa garden kinapo ang likod sa mong bahay da guys 40 yung pagkasagbuta halos na lang mapuy-ag bitin kung napay bitin dire na mapuy-an jud bitin pero may gani kay wa jud ko kakitag bitin dire dugay nako 18 years na ko nagpuyo dire pero wa jud bitin nakita nako mao na lang naka positive sa akong garden guys nga bisag wild wa jud kadlukan kay may bitin mao na guys nga pero kini jud akong giuna nga tubangan sa balay guys kay daghan kay mga tawo mga so maulaw ta nga daghan sagbot unya di walay limpyo sus maulaw ta guys kay ang mga tawo moagi diri guys walking ya maulaw baya pud ta kun dili limpyo ato atubangan sa balay o na nga mas atimanon akong atubangan kay sa luyo ako kami ra may makakita akong bana akong anak ug ako kami ra makakita kay wa may laing makakita dito kung wa may bisita di ba guys. Bitaw guys, mao bitaw ni akong trabaho dire guys. Mag-atiman ra ko sa garden, balay. Wala mo ko'y trabaho. Almost 13 years wa ko'y trabaho dire. Kay ngano, wali ko trabaho sa kumbana katong nagtrabaho pa siya. Ya karon pension na siya. So kami na duha walay trabaho. Bitaw, mao ginaamong akong life dire guys. Atiman ra gyud nila. Kay kanang atiman sa balay. Mao na siya pero sahay guys gimingaw baya ko nga nindot yun ang naitrabaho ba nindot ang naitrabaho kay pirmi ka mabisi mo nang ako mangita ko paagi nga magbisi ko diri sa balay unya mag cellphone usahan unya giapilan sa nakuguna kani bitong mga gagmayng bato guys kay naman say nang nanubo mga gagmayng sagbot unya unsay akong gibuhat ako na siyang gipang-ukay ako siyang gipang-ukay pa kay para madala og kuha ang mga sagbot kay na may manubo niya bati man kaayo napoy ka nang mudaghan sila ba. Unya guys, giapil ako na siya kanang bitong bato nga gagmay. Ako nang gipang ukay tanawa. Ako nang gipang ukay kay naman si daghang mga gagmay nga nitubo nga mga
sagbot nya gagmay kaayo lisod kaayo pangibton mo nang ako gipang ukay-ukay ako jud na kanatanan guys ako jud nang ukay-ukayon kay para nga limpyo pud tan-awon unya nikahuman ana apilan sa na akong sprayhan ako na siya kay parang walay motubo nga mga sagbot nga gagmay mo na siya guys nga kanang limpyo kay ni kahuman ana guys. Dako-dako baya pud ni akong atubangan kabahoon guys. Dapat pikas kilid, pikas aning kilid aning sakyanan, napapudya dako kayo nga trabahoon. Pero ako lang yun ning hinahinayan guys kay para nga kanang mahuman audi hinahinayan lang na kong trabaho kay apuyon pud baya ta guys ug ato nang diretso og trabaho tanan. Ya dako-dako dapat pikas kilid pud naapod. Mas dako-dako jud ang garden naming balay akong bana guys. Usaon na lang na to ani. Mo na nga hinahinayan lang pirme. Mo na akong bana guys kay nang bisag pensyon na siya na siya nagtrabaho na siya gyapon maghatod kuha sa mga bata pa sa eskwelahan kay nang mga special child ba mo na iyang kalingawan ro drive mo nang maghatod kuha siya sa mga bata niya kana siya paingon na po na siya magkuha sa mga bata sa eskwelahan kay kuan man tingkuha naman niya sa eskwelahan mo nang kanang bus nga iyang gamit. Ja. Zat te slapen. Had je ook niet in de gaten. So, mana, mauna ni ang sitwasyon sa ako ang garden. Limpyo na, isig ka, side. Awa ka.